Tini ang oro Gandatwisa hospital o phaimani. Chini Gandatwisani hospital sub divisional hospital kaisa. Khub obostha kharap. Sanani kwrwi je boundary ni bisingo no chini government ni hospital kaisa sorkari goto babe sub divisional hospital buphuru simi wngmani. Boundary bisingo no nukha je illegal babe jaga dokhol khlai tongmani. Norok joto, tini ang phai naikha, oro khobor mano. Hwnkhe hospital bisingo bo emon obostha sana to kwrwi. Joto sat kaklai baijak, mane je wall je tongmani, kuno tongnani obostha kwrwi. Delivery room, je delivery wngwi chwrai je delivery wngnai bumarok je bwsa bai aswk tongnani, aro jaga bo kuno fan kaisa kuno light ni, fan ni, hwnkha hwnkhe bed ni kuno facility kaham kwrwi. Tei kisa kok sana muchungo, oro chini Gandatwisa hospital aswk obostha chaya tongmano. Chini thangnai government 5 years mungsa khaimani mungsa proman kwrwi. Hwnkha hwnkhe tabuk je Ramabili o ang kaisa representative hisabe MLA wngwi ang je naimani kunu obostha poriborton thangnai 5 bosor mungsa khlaijakya. Hwnkha hwnkhe je ang tabuk oro, ang kaisa khobor mankha, o je Gandatwisani mungwi newly hospital kwtal kaisa sanction wngmani. Abo already oro jaga bo tongo. Borok building kwcham no swbaiwi building kwtal swnamna hinwi. Abo bo twma khlaikha, tender wngmani se oro rajnitik goto babe power hinwi jara achugwi tongnai, rajyo sarkar chini power tongo hinwi jara achuk tongnai, je government form, rajyo sarkar chini government chini tongo hinwi power achuk tongnai borok se bibhinno karone abo je hospital tender wngmano se borok kasuwi tabuk sak jora chini hospital kwbai, boundary kwbai, kunu patient tongnani jaga kwrwi kaham khlaiwi, kunu twini subida wngya, je kunu somoio o je sat nok baiwi chini je oro je kaisa hospital hwnkha khe chini jibon ni bagwi chwng rokha manani bagwi chwng lastly chwng phaio hospital o phai kisa de sori kham mano, kintu amtwi hai asanani kunu jaga kwrwi oro. Tini oro phai nai phaimani je hospital ni obostha kha hamya, aboni phaisingo bo mungsa tini onnanno facility bo oro khub kwrwi, aboni bagwi ang rajyo sarkar no omono sana muchungo, tini o social media ni dara twi bibhinno kok thangnai budget session o bo assembly o kok kotor kotor sao. Health department ni bagwi bibhinno chini jonojati jara chini ADC elaka ni bagwi bwswk fund kwbang kwbang tonwi hwnwi borok kok kotor kotor thangnai assembly o kwbangma kok sao. Kintu chwng aro birodhi dol hisabe aswk chwng aro je hinkha, aro je saka je 2% chwngno rimani abo chini bagwi kulokya. Naidi omoni bagwino chwng ma sao, chwng bar bar chini ADC area o sub divisional hospital mani to chini Raimabili kaisa Gondasora ni hospital hinkha hwnkhe sob somoi malaria wngkha hwnkhe boro himale Gondasora kaisa, Gondasora se kaisa record. Amtwi hai record jaga o chini teibo doctor kaham kaham tongna nangmani, hospital kaham tongna nangmani, lama kaham tongna nangmani, omtwi hai kokrokno sakha hwnkhe assembly o je power o tongnai chini mananiyo mukhyamantri bo ADC elaka o se kwbangma facility rang kwbang rio hinwi sao. Kintu othocho bastobo kwrwi abo kokno sana naio chini social media ni bwskango joto elaka basi joto chwng omtwi hai khe chup tong kha khe wngglak. Jara power tong khe aswk tongnai borok do bibhinno rajnitik khela bai chini hospital sanction wngmano suda se omono tangyawi oro ono jaga. Gondasora ni 50 seat, 50 bed, seat sanction wngmani se Hejamara o se borok already borok rwi rohoro. Tam himale borok jara rajyo sarkar o power tong hwnwi borok amtwi hai oro je ang MLA tongmano ano knowledge riya amtwi khlai borok bibhinno dhorone borok rajnitik khelna borok thwngwi tongo. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song chwng chuk tongwi lab kwrwi chwngno je tabuk sujar tini bo ang phai nuk phaikha oro kunu chini specialist doctor, gyno doctor, bwrwini bo doctor tongna nangmani Raisabari hospital ni hachalmani phaiwi delivery wngwi phainai kaisa buma tabukno nuk ang, hospital thangwi habwi nai phaijak. Bo Raisabari ni kaisa bwrwi aro kaham khe delivery wngwi bini kaham khe poriskar wngmaya ni bagwi oro Gondasora hospital o asa borok phai kisa de hamno hinmani. Oro borok hamya wngwi borok rang puisa kwrwini bisingo nijeni jibon baje bachokmano hinwi borok Kulai hospital o refer rohorjago. Tabuk bini jibon bahai bo wngno chini bwrwi rokni aswk khe chwng bwrwi ang kaisa bwrwi wngkha ang saimano. Chwng bohok 9 mas bohok bwsano twiwi aswk kosto khai delivery khaimani pore bo chwng asa thai kwrwi. Sudo omoya, tini Dolopoti Koilang Singh, oro kwbangma hachal hachalni Bhagirath, Koilangsari lama hamya, chini ration mairung twikhogwi chanani se ration mairung twlangmaya gari, emon je lama hamya. Hospital tunale dure kotha, ai amtwi hai jagani borok phaiwi oro asa chini bwkha asawi phaimani. Chwng omo kunu asa hai kunu chini kwrwi. Haini bagwi ang abono Rajya Sarkarno omono sana muchungo, omtwi hai je kelenkari, omtwi hai je chaya babai chwngno je naijak tongmani, omono joto thik khlaina bagwi social media ni dara tei ang sirina muchungo. Aswkno sanai, hambai.